اشتاقوا إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وآله ويا من يكتب وصله يقظة ومنام وموى صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه يا رب صل على محمد ما لها في الأرض نور كوكب يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد ما لها في الأرض نور كوكب يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد الفاتح الخاتم المقرب يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد المصطفى المجتبى المحبب يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد ما لها بدر وغاب غيهاب يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد مريح نصر بالنصر قد هاب يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد ما سارت العيس قد نسب ساب يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وكل من للحبيب ينساب يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وكل من للنبي يصحاب يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واغفر وسامح من كان ذناب يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واغفر وسامح من كان ذناب يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وبلغ الكل كل مطلب يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واسلك بنا رب خير مذهب يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واصلح وسهل ما قد تصعب يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد على البرايا جهد وأرحاب يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد أصدق عبد
بالحق أعرابا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد خير الورى منهجا وأسوابا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ما خير يمنحنا فأقرابا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الوجه برهانه المبسوط بالوجود كرمه وإحسانه تعالى مجد وعظم شانه. خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علما وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أقداره القسمة. فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة. تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما جرنا هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وترزت برد العوالم بكرامة تكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع. فله الحمد الذي لا تنحصر أفراره بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد. حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجود الثقلات وتنتشر أسراره في الأكوان. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوق بفضل الله على هذا الحبيب. يا قلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا. قد ترقى بالحسن على مقام وتنهى بمجده وتعالى. لاحظته العيون بما اجتله بشرا كاملا يزيح الضلال وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا. وسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحال بتعقل معانيه الجنان. انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق النور. فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته
عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والرضا تثبت بها في صدور من الإيمان قواعد وتدعو على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله عبدنا رسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل المستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة ذكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات واجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها بخلة الكمال وقام بحق الربوبية في مواد الخدمة لله وأقبل لغاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله بحزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتبيعوا ذراع الأشرف الأصلي بوده وحبه ما أبطل الأكوان بنصر ذكراهم نسير اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله دعوني أنادي حبيبي ولا تعذلوني مع الذي حرام ولا تعذلوني مع
حرام لموني بحب رموني لموني بحبك رموني قرة عيوني عليك السلام يا قرة عيوني عليك السلام دعوني أنادي حبيبي ولا تعذرني معذري حرام ولا تعذرني معذري حرام اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم صلى الله عليه نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانطلقت بيدة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين صلى الله عليه حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون فما من صلب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة صلى الله عليه وهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت وأظهرت من سرها هذا النور ما ظهر صلى الله عليه وخصصت به من خصصت فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في عالم الشهادات بشرا لا كالبشر صلى الله عليه ونورا هير الأفكار دوره وبهر فتعلقت همة الراقم لهذه الحروف بأن يرقم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك نور المعروف صلى الله عليه وإن كانت الألسن لا تفي بعشر من شهر أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويها للمتعلقين بهذا النور المبين صلى الله عليه وإلا فأنها تعرض الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن هزني إلى تدوين ما حفظته من سير أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي أما العالمين صلى الله عليه وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولعج التشوق إلى سماع أوصافها عظيما ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ويدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان في لو إذا لغنى اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وقد أنا للقلم أن يخف ما حرقته فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي هي أحسن الشمائل وهو
ربنا هب لنا أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرف بكتابته القلم والقرطاس وتتنزه في هدائقه الأسماء والأبصار. وقد بلغنا في الحديث المشهور أن أول شيء خلقه الله النور الموضع في هذه السورة، ونور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم، ومنه تقرعت وجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة العبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية، فاستدعت هذا النور المبين أصلبه وبطون من شرفته من العالمين، فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصلت يد العلم القديم إلى ما حسب تكريم به الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم، وهم التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة، فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فضمته أشياؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرة وسولها، فحملت برعاية الله كما ورد أنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا إملا، حتى مر الشهر بعد شهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أن هذا العالم يضاد فضله وتنتشر فيه آثار مجد السميع. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج، والعيون متشوقة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه صلى الله عليه. وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة، وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام صلى الله عليه. ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بوقر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور صلى الله عليه. فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فإن قربا والوضع هذا الهبيب أعلنت السماوات والأرض ومن فيهن بالترحيب، وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تفيض، وألسنة الملائكة بتبشير العالمين داعي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله.
Allah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. والكل كشف من هذا المستور ليبرز نوره كمكامل في عدم الظهور نورا فاق كل النور صلى الله عليه. وأخذ الحكم كما على من أتم الله عليه النعمة منه وسر الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات المنظور صلى الله عليه. فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين ما قسم الله له من الشرف باسمه الوافية صلى الله عليه. فأتى الورد الذي رتب الله على حضوره وجود هذا الموضوع اللهم صل وسلم عليه. فأفرق سبح الكمال من النور النمود وبرز حامد المحمود مذنا لله بتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. الله يا نبي سلام سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. اشترط كون ابتهاجا بوجود المصطفى ولأهل الكون ونسون وسرور قد تجدد. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. وقرب يحلى المساني فهزار يمضي غراد واستدي بجمالي فقابل حسن تفرد. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. لنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد حيث أوتينا عطانا جماعا فاخر المؤمن. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام
وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومن الشرف الذي اختص الله به أشرف الرسول معراجه إلى حضرة الله البر الوصول وظهور آيات الله الباهرة في ذلك المعراج وتشرف السماوات ومن فوقهن بإشراق نور ذلك السراج صلى الله عليه. وقد عرج الحبيب صلى الله عليه وسلم ومعه الأمين جبريل إلى حضرة الملك الجليل مع التشريف والتبجيل صلى الله عليه. سماء ولجها إلا وبادره أهلها بالترحيب والتكريم والتأهيل وكل رسول مر عليه بشره بما عرفه من حقه عند الله وشريف منزلته لديه حتى جاوز 7 طباق ووصل إلى حضرة الإطلاق نازلته من الحضرة الإلهية غامر النفاحة القربية وواجهته بالتحيات وأكرمته بجزيل العطيات جميل الهبات ونادته بشريف التسليمات بعد أن أثنى على تلك الحضرة بالتحيات المباركات الصلوات الطيبات صلى الله عليه. ويا لها من نفحات غامرات وتجليات عاليات في حضرة باهرات تشهد فيها الذات للذات وتتلقى عواطف الرحمات وصوابغ الفيوضات بأيدي الخضوع والإخبار صلى الله عليه. رطب تسقط الأماني حسراتناها ما وراءهن وراء أقال الحبيب صلى الله عليه وسلم في تلك الحضرة من سرها ما عقل واتصل من علمها بما اتصل فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب فؤاد ما روى صلى الله عليه. وما هي إلا منحة خصصت بها حضرة الامتنان هذا الإنسان وأولته من عواطفها الرحيمة ما ينجز عن حمله الثقلان وتلك المواهب لا يسر القلم على شرح حقائقها ولا تستطيع الألسن أن تعرب عن خفي دقائقها خصصت بها الحضرة الواسعة هذه العين الناظرة والأذن السامعة فلا يطمع طامع في الإطلاع على مستورها والإحاطة بشهود نورها فإنها حضرة جلت عن نذر الناذرين ورتبة عزت على غير سيد المرسلين فهنيئا للحضرة المحمدية ما واجهها من عطايا الحضرة الأحدية وبلوغها إلى هذا المقام العظيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا نبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما قدك عن كتابته بطون الأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورقا بر رؤوفا ولا يفعل إلا معروفا له الخلق الزل واللفظ الموضوع على المعنى الجزيل إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأمر الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاق الهيبة القوية التي ترتئد منها فرائس الأقياء من البرية ومن شريط به تعطرت الطرق والمنازل وبأب ذكره تطيبت المجالس والمحافل وهو صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية
والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية، فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. أجملت بوصف الحبيب وشانه وله الهدى بمجري ومكانه، أوصف عز قد تعالى مجدها أخذت على النجم السرها بعنانه، وقد انبسط القلم بتدوين ما أفاده العلم بوقاء مولد النبي الكريم، وحكاية ما أكرم الله بها هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك إنة الأقدام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يسن الختم كما يسن التقدير، فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. طالما أشكو ظلمي يا نور الوجود، طالما أشكو ظلمي يا نور الوجود، وأنادي أهلي يا معدن الجود، وأنادي يا معدن الجود، طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، وأنادي يا معدن الجود، وأنادي يا معدن الجود، بنيتي أقصى مرامي أرضى بالشهود، بنيتي أقصى مرامي أرضى بالشهود، وأرى باب سلامي يا زكي الجدود، وأرى باب سلامي يا زكي الجدود، طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، طالما أشكو غرامي يا نور الوجود، وأنادي يا معدن الجود، وأنادي يا معدن الجود، يا طراز الكون
محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. ولما نظم الفكر من إلى وصاب المحمدية وقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل شفيه مشكورا وفيه في محمودا ويقطع عمل بالأكمال المقبولة وتوجه بتوجه الصلاة والصلاة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمل فتعود ذاكره على باب عزتك وتحت الرهال فتغشى من الفيضة الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصديق الحميد سيدنا محمد الذي عمت رسالة العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع منتك وحفظ سرك وحمل راية دعوتك شاملة على بالأخبار المحبوب لك والمحسب شرف الأخبار في كل موطن من مواطن قربي وملحد قاسم أمدادك في عبادك وشاكب إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين على عبد المحبوب الخالص المحسوس منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاء هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعنايتك وأن تحفظنا بجميع أطوارنا وتقلباتنا بجميع رعاية وأحسن وقايتك وأن تبرئنا من شر قرب إليك وإلى هذا الحبيب وآيات آمالنا وتتقبل منا وتحرقنا به من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب محبوب وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين بطريقه لباس من السالكين ولحقك وحقه من المعدين ولحقك من الحافظين. اللهم إنا لنا عتما برحمتك خاصتك فلا تهرمنا وظلمنا جميعا هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمهمل بما أمل وأن تجعلنا ممن أوصل هذا الحبيب وزره وظهره ومن بدك شبكنا أولادنا ووالدينا وعلى قدرنا ووالدنا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية يركب في جميع الأوطان المنشورة والإسلام والإيمان بأهلها مأمورا معنا وسورا واكشف اللهم قربة المكروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين اجمعين وفي شر المعتدين والظالمين وارشد العدل بمراد الحق بجميع النواهي والاقطار واجده بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار وجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا وجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا وجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا وفي حرز المكين من الذنوب والخطايا وأدبنا بالعمل بطاعتك وسر في خدمتك القائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للجسم والروح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Al-Fatihah binyati kabul ila hadrati Rasul tamami kulli sul ma'amul sallallahu alaihi wa sallam fi dunya wal akhirah dafiatan li kulli syarri jalibatan li kulli halina wa li walidina wa auladina hababina masakina fi din ma'lutuf wal afiyah wa ala niyati anna Allah yunawil qulubana wa qawalibana ma'al huda wa tuqa wal afaqalina wa ridwalatin wa ta'alatin al-islam wal iman bila mihnatin wa ittihad bijahi sayyidi waladi adanan jami'atan li kulli niyatin salihah wa hadratil habib khususan ila ruhi min anbiya wal awliya wa syuhada wa sholihin wa khususan ila rusulina murabbir min asim wa mazini bin abdul qasim al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yaumiddin ya na'budu wa ya nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fi dinihi man istafahu minal ulama yahtadi bihim kullu dhalin bil halali dhulami wal juhala wa qala minhum az-zuhada wal hukama wal qurama wa fadala minhum al-arifina billahi wa sifati wal asma wa adaqahum ladatal mahabbati wa adaqahum haqiqat asya min al-ardi was sama wa salatu wa salam ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sayyidil mursalin wa imamil muhtadin wa khatamil anbiya wa ala alihi wa sahbihi sayyidatil awliya wa ala tabi'in wa tabi'it tabi'in wa bi ihsanin ila yaumil jazaa. Di sini kita menyambung membaca menakib daripada guru sekumpul.
Bismillahirrahmanirrahim. Beliau adalah guru sekumpul, seorang yang sangat mencintai para ulama dan orang-orang yang soleh. Jadi guru sekumpul itu beliau orang yang sangat mencintai orang-orang alim, ulama, orang-orang soleh, mencintai, menghormati. Karena itulah termasuk anjuran Nabi. Akrimul ulama fa innahum indallahi kurama'i mukramun. Muliakan ulama, hormati ulama karena mereka itu orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Juga termasuk wasiat guru sekumpul itu menghormati ulama. Siapapun itu tidak terkecuali, hormati tugasnya ya. Nah, dan itu yang menjadi hal ehwal beliau. Hal itu tampak ketika beliau masih kecil, di mana beliau selalu menunggu di tempat yang biasanya Al-Alimul Fadil Haji Zainal Ilmi dalam pagar lewat pada hari-hari tertentu. Ketika hendak pergi ke Banjarmasin, semata-mata hendak bersalaman dan mencium tangan Tuan Guru Haji Zainal Ilmi dalam pagar. Itu gambar sidin ada di situ. Zainal Ilmi itu lah yang di situ. Jadi Tuan Guru Haji Zainal Ilmi itu dalam pagar itu termasuk itu yang pernah sezaman enggak sezaman itu yang di bawah. Cuma beliau itu termasuk tuan guru yang bahasa kitanya tuh sakti. Jadi orang tuh kalau mau perang dikirim ke timur atau apalah seumpamanya, beliau itu bisa mandi-mandikan orang itu nah. Jadi bisa model kayak ceritanya kalau beliau tuh memandikan bisa kebal orang itu. Nah, itu kayak apalah wallahu alam ya, bisa sakti tuan gurunya. Makanya dinamai dalam pagar itu karena beliau bisa memagar, membimbing orang, mahalat orang. Makanya di dalam pagar itu dulu ceritanya banyak tuan guru yang sakti-sakti yang model kayak gitu, mandi-mandi segala macam tuh ada gitu. Yang dulu setelah itu di bawah beliau tuh almarhum Ki Haji Nujahan. Nah, sampean ngomong aja di YouTube itu Tuan Guru Haji Nujahan dalam pagar timbul. Nah, kalau Guru Zainal Ilmi kan yang satu makam Arya dengan guru sekumpul itu. Di masa remaja itu pula al-alim al-alamah al-arif billah guru sekumpul pernah ru'yah itu secara jaga bertemu dengan Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Pernah beliau itu ketemu. Nah, kalau secara akal kita ini kadang menolak gitu. Tapi itulah sudah namanya sesuatu yang memang menyalahi adat itu, dan situ andil kehendaknya Allah Subhanahu wa taala, tidak ada yang tidak mungkin. Nah, beliau pernah ketemu Sayyidina Hasan dan Husain secara yaqazah. Kayak apa ini secara jaga model nyata kayak gini lah. Kita kan mimpi aja misalnya, untung-untung dan mimpi orang soleh. Nah, yang keduanya Hasan dan Husain tersebut masing-masing dia membawakan pakaian dan memasangkan kepada guru sekumpul. Beliau lengkap dengan imamahnya, sorban dan lain-lainnya. Dan beliau ketika itu diberi nama oleh keduanya dengan nama Zainal Abidin dia. Jadi guru sekumpul itu waktu kecil ada nama beliau itu Kusyairi. Terus yang di sini pulang Zainal Abidin. Nah, alhamdulillah. Untung juga namanya dengan orang saleh itulah. Karena di dalam kitab itu lah pernah diceritakan orang ini ahli maksiat, pokoknya diponis masuk neraka sudah bisa. Sekalinya ujung-ujungnya ditanyai nama aja sama dengan nama orang soleh, sebabnya tuh. Tidak apa. Ini untungnya lah. Nama itu ya kita untung. Misalnya sama dengan orang-orang yang soleh itu, termasuk keberkahan juga. Keberadaan al-alim al-alamah al-arif billah Syekh Haji Zainal Abdul Ghani guru sekumpul di masa kecil beliau rupanya sudah diketahui oleh sebagian ulama-ulama dan orang-orang pintar di Pulau Jawa. Jadi semasa beliau masih muda itu ya ulama-ulama Pulau Jawa itu ada yang tahu sudah. Meskipun mereka belum pernah ke Banjar, begitu pula al-alim al-alamah pun guru sekumpul belum pernah ke tanah Jawa bertemu dengan mereka. Itulah orang istimewanya. Tahu sudah ini nanti dia di daerah ini nanti akan ada seorang ulama besar nanti gini.
Karena itu kebesaran dan kemuliaan ala-alim, ala-alam, ala-arif billah Syekh Haji Zaini bin Abdul Ghani guru sekumpul sudah menjadi pembicaraan oleh para tokoh ulama di Jawa atau di Pulau Jawa pada masa beliau masih kecil, di mana penulis pernah mendengar dari mereka bahwa di Banjar, ini penulis ini turunan dari Kalampayan, meninggal juga Irsyad Zain, Tuan Guru Irsyad Zain, turunan dari Kalampayan juga, tua Yus ini meninggalnya umur 70-an. Beliau mendengar ya dari mereka yang di Pulau Jawa tersebut, mereka berkata bahwa di Banjar, di Martapura akan ada muncul nanti seorang ulama besar dan orang yang sekarang masih kecil atau masih kanak-kanak. Nah, dahulu beliau dia, kalau Tuan Guru Irsyad Zain ini itu tua daripada guru sekumpul, tapi meninggalnya malah terdulu daripada guru sekumpul. Guru sekumpul kan meninggalnya muda daripada yang menyusup ini menakib. Lalu beliau mendengar di Pulau Jawa ulama-ulama di sana ada sebagian mereka yang ngomong mengatakan bahwa nanti di Banjar, di Martapura nanti ada nanti ulama besar, muncul nanti seorang ulama besar dan orangnya masih anak-anak di masa itu. Sehingga banyaklah orang yang menerka, menebak, mengira-ngira. Kan? Namanya nanti orang mengira-ngira bisa si fulan, bisa si fulan, bisa si fulan. Karena di Martapura itu memang banyak ulama. Di Martapura itu betuyuk ulama kalau bahasa Banjar nih. Betuyuk itu artinya banyak banget, gitu lah. Banyak tuan guru di sana lah. Nah. Lalu banyak orang mengira-ngira, menerka-nerka lah, menebak-nebak, namun kenyataan baru nampak sesudah puluhan tahun kemudian. Baru setelah lebih dari 10 tahun dalam penantian siapa gerangan orang yang dimaksud, maka secara kebetulan atau memang ditugaskan untuk menyampaikannya, maka datanglah seorang waliullah ke Martapura diceritakan dan menginap di rumah salah seorang ulama di Martapura. Maka menurut cerita seorang sahabat tersebut, penulis yang kebetulan ia berkunjung ke rumah di mana wali Allah tersebut menginap, dan dilihatnya banyak tamu yang datang ke rumah tersebut. Di antaranya adalah al-alim al-alamah Syekh Zaini bin Abdul Ghani. Ketika ada ulama yang dari Pulau Jawa diceritakan, tapi tidak disebut namanya di sini siapa ya. Nah, lalu di situ bertamu pula guru sekumpul. Lalu guru sekumpul ikut bertamu, ikut hadir, datang ke ulama yang menginap di Martapura. Di dalam majelis itulah waliullah tersebut mengatakan kepada seorang tamu yang baru datang dan hendak bersalaman dengan beliau, waliullah tersebut, dan beliau menyuruh bersalaman dengan al-alim al-alam al-arif billah kepada guru sekumpul. Kata beliau tuh bersalaman dengan guru sekumpul itu orang wali. Tapi istilah yang tidak kenal orang wali yang memang orang wali juga. Kalau kita ini kan bukan apa-apa, jadi tidak tahu apa-apa aja sudah. Pernah juga Habib Hasim Bashiri ya, beliau itu majzub, orangnya aneh. Itu tahu juga waktu guru sekumpul waktu kecil itu. Demikianlah kata waliullah tersebut, artinya disuruh bersalaman waktu itu guru sekumpul masih kecil. Bersalaman guru sekumpul dulu itu dengan sini bersalaman dulu karena dia wali. Sesudah dewasa maka tampaklah kebesaran dan keutamaan beliau di dalam berbagai hal, dan banyaklah orang yang datang belajar dengan beliau, para habaib yang tertua, para ulama-ulama dan guru-guru, termasuk guru-guru yang pernah mengajar kepada beliau, karena mereka mengetahui keadaan beliau yang sebenarnya. Mereka sangat sayang serta hormat kepada beliau. Jadi guru-guru beliau sendiri ikut belajar dengan beliau juga. Al-alim al-alamah guru sekumpul adalah seorang ulama yang menghimpun antara ilmu syariat, ilmu tariqat, ilmu hakikat, dan seorang yang hafiz Al-Quran. Beliau hafiz Al-Quran mulai umur 10 tahun, dia ceritanya sudah hafal Al-Quran dan tafsirnya, yaitu tafsir Jalalain, Jalalain Syaiti, Jalalain Mahali, itu hafal beliau. Nah, di Martapura, di langgar beliau Darul Aman itu, kalau Ramadan, udah tahu sekarang itu kasih beliau itu diputar, yang murattal beliau itu. Murattal beliau itu 1 juz sampai 30 juz lah, yang kasih pita dari itu. Dahulu diputar, udah tahu ini. Jadi kalau khusus Ramadan itu momennya kasih guru sekumpul itu ngaji kan, dulu katanya kan kasih pita itu kan, kasih itu diputar terus di langgar beliau yang Darul Aman itu. Beliau ahli Quran, ahli qiraat juga segala macam. Nah, al-alim al-alamah guru sekumpul yang sejak kecil selalu berada di samping orang tua beliau yang soleh dan solehah. Memang orang tua beliau itu orang yang soleh solehah juga, makanya makamnya diziarahi juga kan di keraton itu.
Padahal beliau dalam segi ekonomi waktu itu kan orang miskin, beliau tuh dua-duanya orang miskin, orang tua orang miskin. Nah, sampai orang tua beliau mengambil upah mencuci pakaian dengan orang lain, itu artinya orang miskin. Yang mendapat pendidikan dan pelajaran dari keduanya, meskipun diantaranya hanya melalui contoh-contoh dan isyarat. Nah, beliau mendidik anak beliau dengan contoh-contoh secara hal, dengan isyarat-isyarat, langsung secara kadang yang kesemuanya itu tertanam dan tumbuh subur di jiwa beliau. Pendidikan yang diterima guru sekumpul melalui paman beliau yaitu al-alim al-arif billah, guru Padang Saman Mulia, sangat mewarnai pemikiran beliau yang terutama di bidang ilmu tasawuf. Guru sekumpul secara intensif mendidik beliau, dididik oleh paman beliau sendiri. Nah, ketika berada di sekolah pun beliau dulu di masa beliau tuh dulu lulus Darussalam juga. Ya kan, berapa sekolahan Darussalam Martapura itu ceritanya mulai zaman penjajahan dulu. Berarti zaman penjajahan sebelum merdeka. Bahkan itu ceritanya dia dindingnya itu aja atap daun itu, atap daun itu cerita orang-orang dulu. Hampir ratusan tahun, berapa ratus tahun sudah peribahasanya. Nah, makanya di situ keberkahannya besar Darussalam itu. Karena yang maulah itu orang-orang wali semua. Darussalam Martapura itu biasanya dari pondok-pondok mana aja di Kalimantan Selatan khususnya, walaupun sudah pinter banget mondoknya, oleh guru-gurunya, oleh kiai-kiainya, tetap disuruh mondok ke situ lagi ngambil berkahnya biar sebentar kayak gitu. Nah, tabarukan bi athari sholihin, artinya orang-orang baik situ banyak. Nah, jadi yang mendidik beliau itu memang keluarga beliau sendiri, paman beliau, orang tua beliau, ibu beliau yang memang orang-orang yang soleh-soleh, orang-orang yang luar biasa. Nah, kemudian guru sekumpul yang dididik oleh guru Padang itu gelar lah nama beliau Saman, Syekh Saman Mulia. Guru Padang itu di masa itu beliau tuh rumahnya di Padang, Paumaan tuh lah. Di kebun modelnya Padang itu sebutannya. Beliau tidak mau ngumpul-ngumpul orang banyak, rumah beliau di Padang sendiri aja di masa itu. Beliau aja kawin di masa itu umur 40 tahun, makanya ada yang mengatakan beliau itu guru bujang, guru Saman bujang. Saking asiknya. Itu pun ceritanya kawin itu perintah dari hadrat Nabi. Wah, kita ada paham itu kayak apa itu, wallah ya. Itulah sudah perintah Nabi kawinnya, dari mana? Kalau kita perintah kita sendiri kan, kita yang mau. Guru sekumpul orang yang mempunyai sifat-sifat yang mulia seperti rendah hati, beliaulah sifat tawadhu dan sifat-sifat mahmudah yang lain-lainnya. Guru sekumpul itu orangnya ceritanya lagi dahulu itu lewat tawadhunya beliau. Sampai betuhaan jadi tuan guru yang muridnya puluhan ribu juga beliau tetap tawadhu. Kalau ada tamu itu dia ceritanya beliau itu air yang bekas disorongin ke tamu itu dikumpulin nanti diminum beliau. Nah, itu kan ketawadhu kan itu. Tidak ada ngomong-ngomong ke orang lah aku minum bekas air kamu, udah dikumpulin diminum. Turun mau ngajar jamaah yang puluhan ribu itu beliau berdoa, ya Allah, ini ketawadhuan beliau dengan berkah jamaah yang hadirnya, ya Allah ampuni dosa-dosaku. Ini orang yang hadir ini pasti baik dan niatnya sini untuk ilmu kan gitu. Kalau yang melajari ini belum tahu lagi kayak apa nih gitu modelnya. Nah akhirnya seperti itu beliau itu ketawadhuannya kan. Kalau orang yang datang bismillah pasti hendak belajar, hendak ke majelis sebenarnya. Nah orang yang datang jauh-jauh ke majelis beliau itu sampai orang-orang luar kabupaten, ada yang luar provinsi datang kayak Kalimantan Timur kan datang ikut pengajian di situ. Itu seminggu tuh 2 kali yang datang kayak gitu tuh. Maunya jauh-jauhnya perjalanan sampai beberapa jam, sampai 5-6 jam itu datang seminggu 2 kali. Maunya jika istilah kita mikir hakunnya, maunya datang sampai kita yang dekat aja yang 10 menit 5 menit ya kadang malas lah. Itu kalau mau majelis beliau itu kami ingat waktu kecil tuh masih bila kalau majelis beliau itu orang-orang lain kabupaten itu datangan perjalanan sampai hitungan musafir itu sampai 3, 4, 5, 6 jam itu saya datangan. Ada yang bermalam, ada yang tiduran di masjid-masjid, di musola-musola aja. Padahal belajar sama beliau 1 jam aja. Pengajiannya 1 jam ya Pak deh. 1 jam istilahnya kalau orang murni 1 jam itu belajarnya. Misalnya baca kitab 1 jam gitu aja, selebihnya kan sama dia. Ya baca sintuturan, baca salawat itu
seminggu 2 kali. Banyak yang datang, orang-orang luar kota, orang-orang luar provinsi bahkan. Guru sekumpul selalu dalam pengawasan di waktu kecil itu oleh orang tua dan paman beliau. Ya, beliau itu selalu dijaga, diawasi. Takut nanti ya supaya jangan ada hal-hal yang kurang bagus, dijaga memanglah. Nah, guru sekumpul juga semasa kecil beliau selalu dijaga, kemanapun beliau pergi selalu lah. Kemudian lagi ditugaskan misalnya paman beliau kemana misalnya, itu selalu diawasi, dibimbing, ditemani supaya beliau terjaga. Suatu ketika tatkala beliau ingin bermain-main lah, pernah aja ketika beliau masih kecil, ketika beliau bermain-main sebagaimana layaknya anak-anak seperti beliau, maka pada suatu hari pergilah beliau beserta teman beliau selaku penjaga beliau ke pasar Martapura. Suatu ketika beliau main-main ke pasar. Namun apa yang terjadi ketika hendak memasuki gerbang pasar, kan dari keraton itu ada dulu gerbang pasar rumah Sidin itu. Tiba-tiba aja muncul paman beliau di hadapan beliau yang menyuruh pulang, sedangkan yang lainnya tidak melihat, tidak mengetahui. Kan aneh kok. Beliau tuh anak ya ke pasar aja dijaga, karena maaf ya pasar ini dianggap kurang bagus ya kemudiannya. Jadi anak ke pasar layaknya seperti kakak-kakak Badamin Amian itu, tiba-tiba ada paman beliau yang lain kawan-kawannya tidak tahu. Paman beliau belum Padang itu menyuruh pulang. Takut beliau langsung balik ke rumah. Nah, padahal itu paman beliau itu tidak ada, mungkin secara gaib kan timbul si beliau aja yang tahu. Kan orang wali itu pernah juga ini keanehan, tapi itulah kalau memang orang wali, itulah karamah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang wali yang memang dikehendaki Allah juga. Yang sampai berubah menjadi 2 itu pernah juga ceritanya beliau kayak gitu kan. Nah, itulah keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada beliau. Padahal manakib beliau ini banyaknya, ini sebagian aja yang mungkin secara masyhurnya itu oleh Guru Safwan, kawan beliau yang di Handil Muara Jawa itu habaib datang terus. Beliau tuh mulai Habib Hadramaut, mulai Habib Mekah datang kepada beliau Handil Jawa di Muara Jawa Balikpapan itu ada itu Kiai Haji Safwan Jahri, itu kawan beliau, itu ahli juga. Sampai Habib Ali yang meninggal yang di Jakarta kemarin itu menceritakan tentang keistimewaan beliau itu, yang beliau dioperasi malaikat, ceritanya Habib Ali itu. Ceritanya dioperasi malaikat karena beliau ada penyakit tumor, lalu ceritanya mau dioperasi tapi beliau tidak mau. Ceritanya tidak mau dioperasi, tapi anehnya ada yang mau operasi, sampai dokter itu bingung juga nih setelah lalu dicerita memang sudah dioperasi kata dokter. Siapa yang mau operasi tidak tahu juga. Di rumah sakit cerita lagi itu ditinggal. Yang ceritanya Habib Ali yang di Jakarta kemarin yang kuitang lo, yang gemuk itu kan, itu ada ceritanya tuh di YouTube itu. Saya pernah kata beliau diundang ke Kalimantan Timur. Sidin menyambat salah kampungnya, Undal Andil di situ, padahal Andil namanya. Apa nama kampungnya Undal Andil kan apa sih, wadah guru Kiai Haji Sofwan di sini. Ceritanya sebelum beliau meninggal itu kan ya. Di situ di sini saya menyaksikan keistimewaan beliau itu yang bisa dikatakan karamah kata beliau. Kami dulu pernah Guru Sofwan itu rumahnya banget. Buruk kalau bahasa Banjar. Atapnya sengkut itu jadi kecil rumahnya, paling 6-12 gak sempat sama. Tapi malah masjidnya mewah. Dia bikin masjid sendiri, dia bikin masjid untuk nampung jamaah. Rumahnya kecil banget. Pokoknya orang Sangatta dulu pernah cerita ketika peringatan 100 hari beliau, kami ke situ cerita guru ini bilangnya menyambat Guru Safwan yang memang orangnya dengan dunia ini tidak. Kami waktu itu bilangnya mau berikan beliau mobil Innova, tidak mau. Orangnya yang mau berikan tuh cerita, intinya guru kami berikan sampean mobil Innova. Waktu itu Innova itu hebat lah waktu tahun yang lama lah itu. Sekarang ini kan Innova 300-an kan lumayan lebih bisa yang reborn itu kan. Kami mau berikan beliau nih, tidak mau. Dan anehnya beliau itu kalau ada orang-orang kaya yang bertamu ke rumah beliau itu yang mungkin kadang kurang seret sama beliau, ditinggalkan beliau ke kebun. Jadi kalau beliau tuh ngambil sepeda ontel ke kebun, tidak lama ada orang-orang kaya di tangan tuh. Yang akhirnya orang-orang kaya ingin bertamu itu ceritanya ini mana guru bahasa kitanya
guru berkebun, sini berkebun banyak, berkebun, bertanam macam-macam pisang apa segala macam berkebun, nah banyak tanah beliau. Bilang orang kalau sampean mau menunggui, kita mau beliau tunggui aja, tapi orang banyak tidak mau nunggui. Kalau ke kebun pagi mungkin siangnya datang dan mau menunggui, orang pulangan, orang udah mau ketemu. Padahal yang datang itu ceritanya ngantarin macam-macam. Kan orang datang tangan kosong, mungkin ngasih amplop apa bisa untuk beliau mengambil. Orangnya warak, orangnya zuhud, orangnya dengan dunia yang luar biasa. Dan kami dulu, ya pokoknya kelihatan dari kehidupan beliau sendiri. Ya memang ulama ini beda-beda ya. Beda-beda, bukan berarti ulama harus miskin semua, enggak juga. Bukan berarti orang wali itu mau kaya semua atau itu masing-masing lah ya. Cuma itulah keistimewaan beliau. Jadi ceritanya waktu kami ke situ dulu, waktu 100 hari beliau, karena dari Melak nih kan rombongan susah segala macam ke situ, enggak enak badan mandi, sama menantu beliau kami disuruh mandi di kamar beliau. Wah untung banget. Jadi ceritanya anak beliau tuh itu kamar mandi ratusan habaib, ratusan orang-orang alim yang mandi di situ. Wah untung banget kami mandi di situ waktu saat, karena kami di kan enggak mandi enggak enak, disambut datang dari sini. Terus enggak enak badan enggak mandi, mau mandi kan dulu cuci muka ke kamar, masuk kamar sih di masjid itu ada bahalap kayak gitu di handil itu. Terus beliau kan makam beliau di mihrab masjid sini imaman di sebelah sini tapi berpintu lagi kan. Nah, itu Habib Umar Jailani, Habib Pahir yang sering ke sana. Habib Pahir Tegal, Habib Pahir, Habib Umar Jailani, Habib Syafiquddin Jailani pernah ke situ juga. Pokoknya ulama-ulama besar datangan ke sana terus, padahal enggak ada diundang, enggak ada apa banget. Beliau ngundang kadang-kadang uang aja mungkin enggak ada juga kan. Kalau ngundang kan mungkin enggak enak juga kalau ulama-ulama besar enggak dikasih bisyarah ucapan terima kasih. Kalau dia enggak ada. Tapi kadang-kadang orang langsung silaturahmi sama beliau itu. Jadi mandi di situ. Ini kamar halwat beliau. Ada kamar halwat beliau paling 3x3 di dekat sebelahnya itu ada kamar mandi beliau. Ini makamnya diziarahin orang, sering diziarahin orang. Dan sampai sekarang habaib sering datang. Nih mengisi Isra Mi'raj Habib Ubaidillah yang dari Surabaya. Nih ada anak menantu beliau Samsul itu, WA di story itu. Nanti Habib Abdillah mampir ke situ, Samsul siaran dakwah, siaran dakwah di Kalimantan Timur, mampir ke situ. Pokoknya semua habaib dari Pulau Jawa sampai Makkah Hadramaut. Pokoknya kalau ke Kalimantan Timur hampir semuanya mampir ke situ terus untuk ziarah dan segala macam. Nah, waktu kami dulu yang 100 hari itu kebetulan itu Habib Umar Jailani ada. Penerjemahnya Habib Tahir. Nah, Habib Umar Jailani itu. Nah, penerjemahnya Habib Tahir. Itu guru Safwan itu kawan oleh guru sekumpul. Jadi kawan oleh guru sekumpul yang beliau itu banyak mengumpul biografi beliau. Cerita orang menakib beliau itu segini yang dikumpulin kan orang-orang dulu itu dengan ulama-ulama, dengan yainya, dengan guru-gurunya itu dicatatin, ditulisin nanti riwayat gurunya seperti apa yang mungkin hal-hal gurunya itu. Nah, dan kami juga punya guru dulu waktu kami masih bujangan di Samarinda itu, beliau pernah bertanya, kata beliau, kamu di Samarinda? Iya di Samarinda. Tahu tidak dengan Guru Safwan? Guru Safwan waktu itu kami masih bujangan, belum kenal dengan Guru Safwan itu. Itu bilang kata beliau, wali itu. Nah, yai kami yang meninggal yang ramai dulu tuh waktu di Darussalam dari kan ceritanya sering Guru Safwan tuh naik ke asrama beliau itu, jalan-jalan naik ke rumah, silaturahmi, berjalanan segala macam cerita. Nah, setelah tahu kami, oh itu Guru Safwan, baru kami ke tempat beliau. Coba sebut aja di Google tuh Guru Safwan Handil dengan Guru Sekumpul, ada foto-foto beliau itu banyak yang dikenal. Memang beliau itu disuruh ditugaskan ke Handil itu, Muara Jawa itu. Karena di Handil Muara Jawa itu banyak ulama-ulama, itu dia dari Kelampayan banyak di sana. Di Handil itu kan, Handil itu ada Handil 1, 2, 3 sampai Handil 6. Itu Juliet Kelampayan banyak di situ. Nah, Sarbubuhan Guru Marzuki, Gubernur Saifuddin Juhri yang itulah, yang Syekh Banjari itu tuh memang Juliet masyhur, memang ketahuan kan. Nah, itulah para alim ulama, para aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala, mereka memang orang-orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ini ngambil keberkahan dari mereka aja, ngambil keberkahan dari mereka. Mudah-mudahan kita ikut kepercikan lah, ikut dapatlah dari keberkahan dari rahmat yang diberikan oleh Allah dengan sebab menyebut-nyebut orang-orang yang saleh, orang wali Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Mungkin itu aja.
Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Nabi fa'alna bi barakatihim. Wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa ma'afatihim minal fitani. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa barikhna Ramadan. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Shallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minal wa minkum taqabbal ya Allah.